Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه شعور كل ما الله أكبر الله أكبر. Ji bernama Bawerî Dem Baş were temaşevanên hêja û delal em careke din di bernama Bawerî de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal Di vê mijara me ya îro de mêvanê min ê ezîz û delal ji aliyê we ve tê naskirin ji ber ku berê jî tevlî bernameyê me bûye. Seydayê Mela Seîd Girdarî ez vê mizgîniyê bidime we, bernameyê ku Seydayê Mela Seîd Girdarî mêvanê min bê ez ne ne pêkan e û bi teqez jî heta dawiyê ku hûn memnûn nebin ez vêya mumkin nabînim. Îlahî Seyda Mela Seîd ku hûn guhdarî bernameyê ku Seyda mêvanê min bê bikin, hûn ê gelekî jê memnûn bin ji ber ku Seyda pir têr û tijî ye û xwe di ilmê dînî de pêş ve biriye û haya wî ji hemû aliyên jiyanê jî heye. Seyda tu bi xêr û selamet hatî ser ser û ser çava re. Xwedê ji we razî be, ser çavê min, sax bike ke min. Tu nebêje qey min zêde got, ez çiqa bêjim jî hindik e. Na estağfurullah. Bi rastî jî Seydayê min gelek sax bê. Seyda bi rastî ez dixwazim hewa mijarê diyar bikim. Ji ber têkildariya meha Muherremê li gorî koçî, dîroka koçî, hicrî yanî em di serê Muherremê de ne em bêjin. Mijara Muherremê bi rastî mijarekî çawa yan bêjin di nava olê de pir tê naskirinê û an hinek jê wisa ji dûr ve dizanin, hinek jê bihîstine, hinek jê belkî mahiyeta wê hebikî dizanin ema rastiya wê nizanin. Ez dixwazim hûn ji temaşevanên me re li ser meha Muherremê te dît nava wê de aşûre heye. Viya rastiya vê çi ye? Di ola îslamê de qîmetê wê Girîngiya wê heye tune ye. Belê. Hin der û dor belkî ji xwe re bi kar tênin. Yanî rastî em vêya bi mixabinî dibêjin. Yanî heyf û mixabin hinek jê derdorên bi ser navê olê vêya belkî ji xwe re dikine mijarekî simsariyê. Simsarî. Dibêjin îstîsmar, ez dibêjim simsarî. Ji bo navê dixwazim hûn ji temaşevanê me re li ser meha Muherremê û Aşûrayê biaxivin, kerem bikin. Min dixwest yekî erebî jî li cem me bûya. Ez geriyam mixabin bi rastî dest min neket. Te dî hinkî ew jî bi aliyê şîî jî bi aliyê xwe ve dirin bijin elewî. Vêca kerem kin ji temaşevanê me re hûn derbarê vê mijarê de çi dibêjin kerem kin seyda. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê Mihrîvanê Dilovîn. Hemd û şikur û sena û spasî ji Xweda re bin, selat û selam li ser Resûlê wî bin û li ser al û eshabê wî bin. Kekê Melamîn beriya ku ez bersivê bidim, bersiva pirsa we bidim, ez dixwazim silavên xwe yên germ, silavên biratiyê, Silavên hecêkirinê ji hemî temaşevanên Stêr TV re bişînim, ji temaşevanên me re bişînim. Xwedê Teala sihet û afiyetê bidê wan hemiyan. Yê di duan jî em dixwazin di vê pandemiya ku îro em tê de ne malûm, ev nexweşiya ku îro em tê de ne bi xisûs li Êlihê, li Amedê, li Cizîrê, li Şirnexê, li Nisêbînê, li Qamişlo, li Hewlêr, Li vê derdora me yê ku em dibî, em zanin, em dibihîzin, zêde nexweş hene, em dixwazin em tev re hebêjin, Ya Rebbî, tu bi navê xwe yê şafî şîfakî bidî hemî miletê me yê nexweş û tu wa sax û saxlam û sihet û afiyetê bidî wa înşallah. Nuqta siya jî daîmen çiqa em bernamekî çêkin, çiqa em behsa zimanê xwe bi zimanê xwe ku me çiqa bernameyekî em çêkin, hewceyiyekî me yê zêde zêde heye ku em silav û fatîhe. û duayên xwe ji hemî şehîdê xwe re bişînin. Em hurmet û rêzê xwe ji wan re bişînin, em fatîhe û silavê xwe ji wan re dişînin, ji hemî şehîdên xwe yên mezlûm û bindest ji bo vê doza bindestiyê. Piştî van kekê Mehmed Emîn, malûm pirsekî we di heqê Muheremê de ye veya Aşûre ye veya Muherem kîjan e, Aşûre kîjan e, em jî bi qasî ku em zanin em ê bixwazin bersiva vê sualê bidin. Muharrem navê meh e. Navê mehê ye. Meha Muharremê em jê re dibêjin. Muharrem li gora wekî we kerem kirî, li gora koçî, li gora hîcrî, sersala meha yekem e, sersala sala hîcrî ye ji 1442 ye. Di vê mehê de malûm ti girengiyekî mezin ji mehê re ji xeynî ku ji Eşhurul Hurumê re nîne. Di tarîxê de çi beriya Îslamê çi piştî Îslamê Muslumana û xeyrê muslum jî qîmetekî dane vê va Eşhurul Huruma ew malûm e ew tişkî belî ye. Wek çandekî hebû ji berê de qîmet berê de jî hebûye. Piştre jî ji Eşhurul Huruma li ba Xwedê Teala fedla wê heye. Lê gelo Ji bo me îca gelo şehra Muharrem çi qîmeta wê heye? Ji bo me Aşûra ye. Îca ez dixwazim vê mesela ku ber suala pirsa we kirî di şeş mijara de dixwazim em bersivekî bidim. Di şeş mijara de. Ew şeş mijar em bi xulase bêjin. Şeş xala de. Ew xal çi ne? Yek mana peyva Aşûra ye em ê bêjin çi ye? Yê jî girîngiya Aşûrayê yê dîrokî, yê tarîxî çi tişt e? Yê siya jî ka gelo Aşûra fezîletekî wî heye yê vê rojê heye di Îslamê de an tine? Yê çara em ê behsa hinekî bûyera şehadeta mezin û serdarê şoreşvanên ola Îslamê yê yekemîn Seyîdina Huseyn aleyhîsselam, Îmam Huseyn aleyhîsselam behs bikin înşallah. Û di xala pênca de jî em bikarbin înşallah em ê behsa doza Îmam Huseyn çi ye gelo û ji bo çi serhildanê kir, em kî ne, eleqa me pê çi ye, kî ye Huseyn û kî ye Yezîd. Di xala şeşa de jî em dixwazin hinek behsa sê miletên ku bingehên ola Îslamê li ser pişta wa ye, ka gelo ev Ereb û piştre Furs, Faris, Pers ku em ciwar re dibêjin û yek jî Rûm, Romî veya Tirk tabîrekî din ka ev di heqê vê mijara Aşûrî de nêrîna wan çi ye, di tarîxê de çi kirine, îro çi dikin, bi çi awayî dikin. Înşallah em dixwazin behsa va her şeş nuqta, va şeş xalan ji temaşevanên hêja re bikin. Bi rastî xalê we yek ji yekê girîngtir e, ez jî ez jî bi sebir guhdarî dikim û li bendê me kerem bikin. Belê. Mana Aşûrayê manekî rast malûm jê re heye. Aşûra ji eşerê tê. Eşere mana deh e. Roja dehan ji meha Muharremê ye. Wateya rastî ev. Ev wateya rastî ev e. Lê mixabin hinek însan malum ji bo nezanînê ye, ji bo çi tiştê ye ez nizanim. Çaxê ku tu dibêjî Aşûra çi ye? Belê deh tê bîra wan. Dibê deh e lê çi deh? Deh çeşîtên xwarinê. Deh cureyê xwarinê. Deh cureyê xwarinê tek li hev bikin û bikî Aşûra. Heta bûye peyvekî wisa çi bê wala ev tişt bû Aşûra. Yanî mana wî têkê li hev yê çêbû deh tişt têk li hev çêbû. Êca di ser vê jî wisa efsanekî dibêjin Xwedê giravî dibe sebebê wê çima em me navê daniye Aşûra ba xwe dibêjin. Hayê we ji tiştê dî nuqteyê dîtin e ji dehê Muharremê de me xuya ye. Ew dibêjin Ji bo ku Nebî Nûh aleyhîsselam çaxê ku li çiyayê Cûdî li Cizîra Botan, çaxê ku li ser çiyayê Cûdî dadikeve, li wê de dibê ji qewmê xwe re dibê dibê ka çi xwarinê we bi hev were mane ev qas em digemiyê de man hema çi heye bînin em têk li hev bikin û em bi hev re bixwin. Xwedê giravî dibê va deh çeşîta. Anîne têkilhev kirine û kelandine û xwarine. Dibe ku rast bê, dibe ku şaş bê, lê me wekî me got mana Aşûra roja dehan ji Muheremê ye. Bi rastî Seyda ez li wêrîna xwe dixwazim ve tişkî balkêş anî bîra min we got ji Nûh aleyhîsselam ev wek efsane tê gotin. Belê wek efsaneyek e. Delîlekî qetî heqê wê de tune. Ne ayet ne hedîs ne wisa ye. Rast e. Aha wek efsane ye. Lê belê anha jî li Alê Bota li gundê me bi taybetî di vê meha tebaxê de heftiya dawiyê de zêw dibêjin. Belê. Tedî vê demekî re ev ew İhsan Elî Açıkvan jî yer sofrasî dibêjim tirkî. Ê me jî me digot zêw. Zêw a. Gundî hemû bi hev re vê heftiya werê ez bawerim yanî pêşiya yanî tebaxê de heftiya dawî ya tebaxê Serê malê fêkiyê wa çi hene, herkî cûreyekî jê dibine ser cihekî pîroz e, cihekî xweş. Û êvarê jî her kesî ji xwe re xwarinekî xweş, goşt, tişkî wisa çêkiriye, tev dibin bi hev re li cihekî deynin. Ev meselekî malûm sosyal e, îçtîmaî ye, Divê ku ev çand dîrokî ye, divê ev çand ji wî rojê ve mabe û ez qîmetekî didim vê nuqtê jî. Em dibêjin zêw. Ne xirab e ha. Em dibêjin zêw. Belê, zêw. Me got ev xala lafz peyva Aşûrayê piştî ku me got melûm ka Aşûra di girîngiya wî di tarîxê de çi ye. Yanî beriya Îslamê Pêxember aleyhisselam di destpêka Îslamê de di heqê Aşûrê de tişt gotiye yan negotiye. Belê. Em li rîwayeta dimêzênin û çi ew rîwayetên ku ji ehlê kîtab gihîştine me û çi rîwayetên ku bi ji Muslimana bi şeklê hedîsê çi hedîsên misli sehîh bin hinek jî zeîf bin gihîştiye destê me em dibînin ku Pêxember aleyhisselam behsa vî rojê kiriye ji xwe. Gotiye gotiye di vê rojê de bûyerên mezin qewimîne. Lê belê hinek zêde kirine, hinek kêm kirine. Yê ku ez wisa qenaeta min ba çêbûye ku hinekê sahîh in, sê bûyer tê de çêbûn. Em zaf ser nasekinin. Yek qebûlkirina tewba bavê me Adem aleyhisselam ew yek e. Gorî rîwayeta malûm. Û yê di dua jî Xilasbûna azadiya em bêjin wekî bê xilasbûna Nebî Nûh aleyhisselam û qewmî wî ji tofanê ye û ew jî azadekî tê de heye ku ji tofanê azad dibe, Nebî Adem aleyhisselam ji agirê cehenemê azad dibe. Azadiya siya jî malûm azadiya ew ê ku zehf dişibihin me. Ew ê ku qewmê ku zêde zêde em û wa wekî hev in. Ew ê ku çaxê ku tu di Quranê ku tu dixwînî, çaxê ku tu Tiştê hatiye serê wa tu dibê hatiye serê me jî. Serpêhatiya Nebî Mûsa digel qewmê tu dibêjî tu dibê qey hema behsa kurmanca tê kirin. Behsa kurda tê kirin. Behsa malûm kurmanc kelimekî biçûk e gelek em bên kurd ji bo ku em bên kurmanc jî û zaza jî eger bi tabîra dimilî eger soranî eger gelek kev dikeve tê de ev tabîr gelek mû zehf ser bisekine kurmanc Qismekî ji kurdan e. Kurd mana ew tabîra mezin, zaza cuzekî mezin û bi qîmet û watedar in ji me re. Tiştê hatiye serê qewmê Mûsa hûn dibêjin hatiye serê vî gelî jî. Belê, eynî hatiye li ser vî qewmê me. Îcar ji bo wî eleqa me zêde bi vê nuqteyê re heye. Ew azadiya ku Nebî Mûsa aleyhisselam qewmê xwe ji Firewn dibe û diçe ber deryayê û di deryayê re Xwedê Teala jê re rê vedike û derbas dibe û azadiya mezin distînin. Tiştekî balkêş daîma neqlekî dijî ez bêm qey me carek dijî wisa ji me pirs hat kirin me bersiv da di vê dê de hinek hinek oldar oldar em ji wan re bêjin em navê wan zehf mezin nekin Dibê Xwedê giravî yanî pêxember ku gazî bikê gerek li hema her kes li gora wî bê. Hema her kes îmanê pê bîne. Gerek her kes misliman bê. Lê ez ez meydanê ji wan re dixwînim. Bile di Quranê de yek delîlekî tenê ji me re bînin ku Mûsa aleyhîsselam bes gazî mislimana yan mu'minên wextê xwe de kiribê. Ebeden. Yek delîlekî tune Ku pê Mûsa aleyhîsselam ferqiyekî û meyliyekî xistibê navbeyna oldar û neoldara, na, ebeden. An miletekî bi tenê ne miletê. Gotê yê mezlûm, miletê min ê mezlûm tê bihêlî ew ê bi min re werin. Qîma xwe neaniye Nebî Mûsa aleyhîsselam gazî wa kiriye, temam berekê vê biriye, qewmî gotiye, qewmê min. Ebeden. Sed ev pir balkêş e. Ez yek carekî negotiye mu'minên bi min. Ebeden. Ev ne mijara lê tewsa anî serê te anî ser ez dixwazim vê pirse jî bikim bila temaşevanê me bizanibin. Çima Yehûdiyet bes yê bû ola wî qewmî nexwe madem Hezretî Mûsa tu dibêjî ew ku de ma olo teng ma. Yehûdiyet mesela ji qewmekî tenê Na, ev malûm daîma hesab bike ku 10 sal 20 sal li ser tişkî derbas bin têkil hev bê xirabûn tê de çê dibe. Qet'an ev Yani wê çaxê Mûsa dînê me dînê Mûsa ye. Dînê me dînê Îsa ma tu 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 derdikî me banî ne ew pêxemberê me ne em li ser dînê wan e problem nîne. Ez çûm li ser Li Midyadê ew kî heye dêrekê ez çûm min min wisa dua û fatiha ji wayê wê dêre dixwend ja wî filihê wê dê îcar ji min re xerîb dibû em misliman in ji me re dixwend min got çima vê me ne ev hevalê Nebî Îsa ne aleyhisselam ma yê me ne yanî belê em ser vê tabîrekî me daîma em ji yê ku bi erebî dizanin ez ji wa re dibêjim et-tehrîr summe et-tewhîd yanî ji bo ku tu tewhîda Xuda jî bikî lazim e ji te re azadî. Ku tu ne azad bî, tu ne musliman î. Ku tu ne azad bî, tu ne mu'min î. Ku tu ne azad bî, tu ne bawermend î. Ku tu ne azad bî, xutba te jî betal e, mêja te jî betal e, ilmê. Pêxemberê Xuda çaxê ji Bîlal re dibê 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 îman bi min bîne. Dibê ya Resûlallah ma ez ebdekî Xudê me Bîlal Bîlal ku me ke ez li Mekkê de ez îman bi te bînim çi ye, îman bi te neynim çi ye. Dibê na tu îman bînî tu azad bî. Tê merteba te bê wekî însanê azad. Ji bo wê ku em heta sibehê, heta êvarê li ser azadiyê biştexilin ne xilas dibe û ne jî têrê dike. Azadî beriya her tiştî ye. Ji bo wê ev roja Aşûra ji bo sê însana re. Me got Adem aleyhisselam, Nebî Nuh aleyhisselam digel qewmê wî û Nebî Mûsa aleyhisselam. Her axaftinkî te Seyda, her axaftinkî te ji min re mijarkî çêdike. Her axaftinkî mijarkî serê xwe ez naxwazim kevme navê ji bo belav nebe. Gotinê te ema ez ê va not dikim pêş de tê va hemiya bi bername. Azadî. Lefzê azadî. Ne ne gelek Sebebê îmana Bîlal e ha. Ma ji vê meztir tiştekî heye ji vê mêrê. Lefzê azadî bûye sebebê ku ji pêxemberê Mûsa re dibên dibê et-tehrîr qeble et-tewhîd. Et-tehrîr summe et-tewhîd. Bi azadî, hurriyet piştre îman bi Xwedê û pêxemberî bîne. Delîla mezin jî ew bi xwe li Quranê bixwînin. Tişkî nabêjim ez hedîs û îhtiyacîya mela û elî û welîya tine. Bes Quran. Bile tê de mêzênê çaxê ku qewmê Nebî Mûsa hê ku xwe çûye munacatê hê ne zivirîye ji xwe re pûtekî çêkirine. Ne mana wî ev însan tev ne mu'min bûn. Ev tev ne musliman bûn. İslam neketiye pêşiya azadiyê. Em azadiyê ji elewiyê xwe re, ji zerduştê xwe re, ji sunniyê xwe re, ji şîiyê xwe re, ji bêdînê xwe em ji teva re dixwazin. Em vê dixwazin ha. Em dibên em azadî ne ji kesekî tenê re dixwazin. Ne ji oldarê mîna me ku ola wî wekî me bê û şafiî bê derdikî me welê tine û em ti kesî helal nakin vî tiştî bidê pêşiya me. Em a tiştekî qîma xwe naynin ku bikeve pêşiya azadiyê. Ebeden. Azadî ji me hemiya re. Kurdistan mala her kurdî li ser rê erdê ye. Azadî xeta sor e tu dibêjî. Belê. Em azadiya her qewmê xwe tehemiya bi hev re bi biratî, lafzê biratiyê jî motkariyê zehf ser dirêj bike û delîla bi Quranê dîsa. Pênc delîlên min di Quranê de hene, Xwedê Teala dibê biratiya Musliman û kafira kiriye. Belê. Ve ila axahum hudan bêjê. Ve ila axahum salihan bêjê. Belê. Ev jî mijarê bi serê xwe ne. Nexwe Muharrem roja Aşûrayê bûye azadiya qewm û pêxemberên sê pêxember me gotin. Îca hinek Nebî Yûnus, Nebî Eyyûb û Nebî Yûsuf û yê din û yê din dibêjin. Lê ev ê ha en girîngtirîn mijaran ku em dibêjin azadî ye roja Dehê Muharremê roja Aşûrayê roja azadiyê ye. Bûye azadiya ji bo pêxemberan. Êca em di wê de hinekî kelimekî biçûçik bêjin yanê ka qîmeta û giringiya roja Aşûrê di İslamê de çi ye? Malum di wê de hedîsekî wisa zeîf heye û zaf bi eqlê me pê nake. Lê muhim çaxê Pêxember selam emrê em bêbêjin tiştek dîtin ha. Yanê di roja Aşûrê de di alî dînî ve bes Pêxember selam gotiye vî rojê bigirin. Çimkî roja azadiyê ye. Pê malum tu pirsê ew xwe zanê. Yani ji bo ew roj pirsê dibê gelo ev însanê filan kes di rojê digirin nagirin Yahudî rojê digirin nagirin bi ya Resulallah rojê digirin. Hebê tişkî xweş e. Biçûke rast e. Ew teyîd dike. Çimkî berê jî ev rojê hebû. Ew rîwayeta ku dibê hênû pêxember gotiye ez rojê bigirim ev ne rast e. Çimkî însan piştî nîvro rojê nagire. Rast e. Ew ne rast e. Tiştê nerast malum têra têra we li ba me hene. Hûn bixwazin em dikan zehf ji we re bêjin. Tiştê nerast zehf li ba me hene wala. Te jî ne. Yê rast hindik mane. Me yê nerast jî rast bêtir bihîstine. Em me zehftir bihîstine. Baş e kekê. Nexwe pêxember mêzê ne. Ev mesela rojiyê jî dîsa ji bo azadiyê ye. Dîsa ji bo şukrê Xuda li hember azadiya Adem û aleyhîsselam û Nûh aleyhîsselam û Mûsa aleyhîsselam e. Yanî mirov dikare hewa bêje pêxember hew qaj azadiyê hez dike, gotiye bila ev roja he yanî herî kêm were di hafîza insan de de bimîne ji bona pişta xwe nedin azadiyê. Piştê nedin azadiyê. Ji bo ku şukrê azadiyê zehftir bizanbin. Bila bizanbin ku ji bo ku pêxemberek dî azad dibû em rojî digirin. Ev tişkî mezin e. Zehf mezin e. Pêxemberê xwe de di roja Aşûreyê de ji xeynî rojî girtinê nede me, ev rojî girtin jî dîsa ji bo azadiyê ye. Ji bo şikrê azadiyê ye. Me xwest em wê nuqtê jî bibêjin. Êca ev heta piştî malum ev vî şeklî dewam kir. Ev xilas. Lê êca di piştî piştî nêzîkê 40 50 salê hicretê Malûm tewafuq e û qederekî Xwedê Teala îlahî jî heye, gelek navê Îmam Husên bi vî azadiyê re derbas biya. Erê wekî em bi vêga bêjin hinek însan xayîn in, hinek hinek milet ji bo berjendewê xwe dîn û îmanê xwe jî dabêje em ê behsa wan bikin. Lê kekê mêzene tiştekî mezin e, qederekî îlahî ye ku navê Îmam Husên şehadeta wî bikeve roja dehê Muheremê. Çima? Ev azadiya Îslamê ye aslan. Îslam di wextê Yezîd de, wan sultanê û Yezîd û hinekî beriya Yezîd û hinekî piştî ya Yezîd de nêzê ne, piştî wî jî malûm xirabtir bû. Îslam dikeve bin tekelê hinek zalima de ne wa? Salt û sultana de. Hinek rîwayetê îftîra û miftîra tên kirin. Ser navê Îslamê tên kirin. Hinek tişt bi navê Îslamê tên gotin. Îmam Huseyîn azadiya Îslamê kiriye. Ne bi xêra Îmam Husên bûya vêga şerefa me jî nebû. Yanî mesela Elewîtiyê te got, te got Elewî nînin. Ez bawer nakim yek Elewîkî wekî me Elewî hebe. Ma kes me Elewî Tirkî ne. Em Elewî ne û em Huseynî ne û em hevalê Elewîtiyê ne û Elewîtiya ku rast û durist û yê ku xelet be jî em ê bi azadiyê de hevalê hev in. Yê ku xelet ha, yê ku Elewîtiya xelet jî dîsa em hevalê hev ê di azadiyê de ne. Çixwe yê rast û durist bê heqîqî Elewî em in. Wek Îmam Şafî gotî, Lew kana hubbu ehl beyti. Hubbu ehl beyti teşeyyu'an felyeşhed el alem bi ennî şî'î yanî eger ka tabîrekî wekî vê gotiye rafidî tabîra rafizî wî çerê dibêje. Seqelanê ena rafidî. Ena rafidî belê girgê. Nexwe navê jî piçkî veke ji bo temaşevanê me erebî nizanim min û te ji hev. Na dibê eger ku mehebbeta ehlê beytê û Hesen û Huseyn û Elî eger rafizîtî û şîîtî û xeletî dibê bila dinya alem bila ins û cin tev şahid bin ku ez yekemîn şîî û rafidî me. Ez ê rafidî pêşî me Îmamê Şafîî vê rehma Xwedê lê bê dibêje Xwedê îrtîbata Îmamê Şafîî û ehlê beytê û kurda kurda zêde zêde bi hev re heye. Nuqtenên hene çima kurd kurd şafî ne ev jî malûm meselekî dirêj e dirêj e dirêj e û tarîxa wê heye û ji berzenciya bigire û ji yê din û ji mesela Misrê û ji yê din mutkarê bil em ê wê jî dirêj nekin. Belê ew zamanê wê înşallah ê were. Lê belê lê lê belê me me belê. Min got ez ê hê bela xwe li we bixim yanî. Înşallah ku îmkanê me jî hebin em ê jî bi we re bin. Wê hebin înşallah îmkan. Ha nexwe em vê bêjin Teqdîrekî îlahî mezin, qederekî ji qelema qudretê çi ye? Daye ku Îmamê Huseyn di roja azadiyên pêxembera de şehîd bikeve. Ji bo çi? Me ne wê dê temam nekir. Ji bo ku Îslam azad bibe. Îslam ji çi azad bibe gelo? Rîwayet sahîh Ka ev Îslam ji çi azad bibe? Em wê bêjin. Ku di wê rojê de şehîd bûye ev sahîh e? Belê muheqeq yanî heta vêga me muxalif nedît. Ne wisa? Ji sedî 99 qasê min ez lê min lêkolîn kiriye ti kes îxtilafê nake û ev jî tiştekî xweş e. Problema me nîne pê. Hikmetekî ecêb e. Hikmetekî ecêb e. Çima hikmeta wî çi ye ca? Azadî ti ku de ye? Tê tê pirsî. Ti bişî ka kî azad bû? İmam Hüseyin şehîd ket. Aila wî şehîd ket. Yê ku pê re şehîd ket. Em bi eh derbas bi ehlê Kufa xayintî lê kirin. Ti kes. Temaşevanê me jî dibêjin dibêjin ya ka ev ev çawa ka azadî û ka şan. Baş bû we got mala Ev zehf muhim e kekê. Îro ev xeberdama li vê dê ba min azadî ye. Belê. Çima? Li hember taxûta, li hember îblîsa, li hember yezîdên demî. Li hember zalima, li hember bel'ema, li hember hevalbendên sîstemê û yê bi zulmê û xayintî û bi navê oldarî û xayintî bi miletê xwe dikin re îro ma ne azadiyê em vê dê diştexilin. Em behsa heqîqetê dikin, em behsa heqiyê dikin, em behsa mezlûma dikin, em behsa bindesta dikin û em li hember zaliman beraeta xwe didin. Em ê ev azadî. Pir tişkî balkêş e Seyda. Yanî hûn dibêjin Hezretê Huseyn şehîd nebûya belkî îro dengê muxalifa nehata. Ji xwe ti qîmetekî me nebû, ti rêberekî me nebû, me nedikariya em bêjin mêzin dewama wî ev e Şêx Seîd, em bê Şêx Seîd Îmam Husên tê bîra min. Ma ka ferqa Şêx Seîd û Îmam Husên kî ye? Ew Şêx Seîd Her çiqasî Îmam Husênê me ya. Her çiqasî nebûbin îqtîdar. Na, ev e çixwe. Serdest Ne lazim e. bindest nekiribin jî lê belê hebûna xwe dewam kirine, hebûna we berdewam e. Azadiya heqiyê ye mêzin e. Ji bo heqiyê tu rihê xwe feda dikî. Ji bo bilindkirina heqiyê tu rihê xwe feda dikî. Îmam Husên ji temamê Mislimanan dibêje mêzênin. Ev zulm e ez qebûl nakim. Ez neviyê pêxemberê Xuda me. Evqas keyf û rehetiya ku ez dixwazim bikim zehf in. Hevqas însan qîmet didin min. Hevqas ez însanekî ew lê na. Ji Medînê re dibê tê Kufeyê tê li hember hember zalimekî heqiyê didê bêjê û ji bo wê heqê jî rihê xwe feda dike. Ma ji vê azadiyê meztir çi ye? Ez ê nuqteyekî bidê pirsim. Ji xeynî ku em bê şehadet ji xwe azadî ye. Belê. Belkî pişkî ew bû lê gotin hate ser. Belkî zehf zêde ne ji mijara me bê. We got, Niha Îran em zanin li gor şîîtiyê goya li pay Hezretê Huseyn e. Tevî ji bona wî hetanî belkî kiryarê we ya ecêb jî hene. Û çima niha ew xwe Huseyna mesela yanî Em ê werin ser vê mijarê dixwazî. Ha ê bila. Em ê werin. Ew me ji bîr nekiriye. Ê tamam baş. Çunku em hê vêga ev me got qedera îlahî, şehadeta Îmam Huseyn. Belê. Û me got em ê mêzênin ka doza Îmam Huseyn çi bû. Belê. Ha me got doza Îmam Huseyn doza mezlûma ye, doza heqiyê ye, doza dînê rast e. Yanî mana vê ev e, ev e 50 sal ji umrê pêxember derbas bû rehmet kiriye, we dînê Xuda xira kir. We dînê Xuda ji bo berjewendî û menfaeta hûn bi kar tînin û ulema û sulta em jê re dibêjin. Îmam Huseyn doza wî li hember van îro ku ti navê we em naxwazin bibêjin di vê bernama mubarek de ne hewceyê navê hinek şexs û ku nehêjane Pêncpere, çunku ew însan hevaltiya zalima û serdesta û sultanan dikin û dînê Xuda bin pê dikin. Hemêzêne doza Îmam Huseyn doza li hember ulema û sulta. Alimên sû ku em bên. Alimên ku ne di riya Xwedê de ji bo menfeetê xwe, ji bo berjewendiyê xwe, ji bo meqamê xwe, ji bo meaşê xwe ku heqiyê nabêjin. A doza Îmam Huseyn bi kurtayî ev e. Îro kî ye li ser doza Huseyn û kî ye li ser doza Yezîd em ê bêzênin. Îca mêze te got te behsa Şîîtiyê kir, te behsa Îranê kir, te pirsa vê nuqtê kir. Gelo îro ew ê ku em dibin heva ew ê ku dibin em hevalê Huseyn in ka hevalê Huseyn in a ne ne te sualekî vî şeklî kir. Îca dixwazim di vê nuqtê de di vê meselê de tiştekî bêjim. Îro bingeha Îslamê yê yê temelê wê, bingeha wê li ser çar qewma ye. Yê ew qewmên ku Rojhilata Navîn. Yê pêşî Ereb in, piştre Faris in ku me got Ecem ku zêde dibin Ecem Faris. Yek jî me got Rûmî ku dibên bi navê bi Tirkî meşhûr bûne vê paşê. Nema Tirk. Vêga ev her sê ca em yê çara çima behs nakin? Çima em me got çar çar qewm in lê çaxê ku em dijmêrin em siya dijmêrin newa cana em welê dikin. Çiku yê ku serdest û yê ku xwedî dewlet ev her sê qewm in. Ji bo ku Kurd hê merteba wan negihiştiye merteba insana, hê nebûne insanekî kamil li ba min. Ez vê tabîrê dibêjim, ez uzrê xwe ji Kurda dixwazim, ne ji bo ez heqaretê bikim. Ji bo ku bibe ji me re yanî. Yanî nebûne îqtîdar. Nebûne îqtîdar, kêmasiya xwe em pê bihesin. Gelek em vê kêmasî rakin. Gelek em dewletekî, em jî wekî her miletekî li ser wê erdê, em ji 50-60 milyonî însan in, gelek dewletekî me serbixwe, azad hebe. Em xwe birêve bibin yanî. Em xwe rêve bibin. Ev destê me de be, em xwe bi xwe bin, qene îro me bi kar bê em bêjin ka qewmê çara kurd çi dikin. Wî çaxî tiştê ku em dikin yê qîmetê wê an hebe tine be yê wî çaxî belî Wî çaxî belî bûa. Ka me yê çi bikira? Ka mesela nêrîna van însanê din çi ye? Lê belê di kirina wan niha dikin jî ji hemû qewma jî paqijtir û bi dilxwaztir dikin. Elhamdulillah wê de problem nîne. Pirsgirêk wê de nîne lê dernakeve derve. Dinya nabîne. Qîmetê wê tine. Ji ber ku ne xweyê peyvê ne. Ne xweyê peyvê ne. Êca em duê de çi dimêzênin kekê? Ev mêzênin ku evê ku em dibêjin me got tirk ew vê rojê bes ketiye di serê wa de ku wekî me got aşûra heye deh çeşît xwarinê û bi şîranî dikin û belav dikin ji insana re. Heta wê de aşûrekî val e, aşûrekî bê wate, aşûrekî bê bê name û bê mesaj û bê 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 hedef. Ha îro jî çiqa tu dimêjênî ku bi vî şeklî bes aşûrekî çê dikin. Didê cîranê xwe dibê ev ê hem me me xilas kir îşê xwe. Me wezîfa aşûrê pêk anî. Wezîfa aşûrê pêk anî. Êca qewmêkî din, qewmê din ereb in. Tu ji ereba dimêzênî çi xwe çi xwe ew yê dîrokî ji bîr kirine. Zanayê we ku hebinî rojêkî bigirin û yê din çi xwe Îmam Husên qet nehatiye bîra wan. Ereb ebeden ji bîr kirin. Ji bîr kirine, bîn pên kirine Îmam Husên jî ji bîr kirine. Îca zaf carna jî çima Îmam Husên ji bîr dikin jî bêeqliya wa ji ku tê zanî ji bo ku Îran Îmam Husên xistiyê xwe ya. Ha êdî wa dev. Ji eksa war e. Êdî wa dev jê berde. Dev jê berde. Çiqas şaş e. Ji eksa war e radibin îca Îmam Husên dihêlin ji war e. Ev ereb malûm di her meselê de jî di meselê siyasî de jî vêga 20 dewletê zêde ereb hene lê di lîteratura dinyayê de bê dewlet in. Ev jî tiştek a. Ne zehf ferqa wan ji me nîne ha. Na vêga li gora Brîtanya kevin, li gora Amerîka nû dewletê ereba nîne. Ji bo wê Amerîka û em bêjin roj yanî Ewropa û ev dewletên mezin qîmetê didin Îran û Tirkiye. Çima? Çunku Ereb nînin yanî. Ereb tune. Tu ewa Ereb kes tu payekî destekî ji wan nake. tiştekî wayê ku ji dinyayê re bidin û bistînin û xwe bikin tiştekî wa naxwe ye. Ev qewmê siya jî di do çûn. Ma qewmê siya kekê, qewmê siya malûm xiyaneta mezin li wê de ye. Tofana mezin yê Îranê ye, yê Şîiya ye, yê ku bi sextekarî dibin em elî ne. Ew çi dikin? Ewa çixwe azadî rakirine û rihê Îslamê hûnda kirine û Îmam Huseyn xistine ji xwe re perde û ew tiqûsat û ew exlaq û adetên Bûdîstan û yê Romiyan û yê ne îslamî û yê ne însanî û lêdana ku xwe dixin û metem û huzna ku dikişînin tiştekî dî tê de tune. Îcar carna hinek însan hevalên me mesela çûne Îranê gotine erê vêga çima hûn xwe dixin? Yanî bez dibêj bû em neqenc in, em em întîqama Îmam Husên ji xwe distînin. Çunku me xayîntî li Îmam Husên kir. Me Ez tişkî xerîb e. E dibê em li xwe dixin ji bo ku me Îmam Husên tenê hişt û me xayîntî lê kir, me di wî qada şer de hişt û me xwe da paş, me hevaltî wê nekir, em întîqama xwe ji xwe distînin. Ya heta hûn wê dikin an hat tiştê Îmam Husên xwestî bikin, ev e hûn wezîfe xwe? Ebeden. Îro çaxê ku tijêkî pirsî doza Îmam Huseyn çi ye û doza Yezîd çi ye? Ez ji te re pires eşkerî bêjim. Doza Yezîd li Enqerê ye. Doza Yezîd li Tehranê ye. Doza Yezîd li Şam û Bexdayê ye. Û Îmam Huseyn bes kurd in. Kurd tenê ne. Kurd Îmam Huseyn bi xwe ne. Yanî em bêjin ji va qewma jî yê muxalifê wa hebin wê sîstema wa qebûl nekin elbet ew jî dibin. Îro doza Yezîd û Huseyn doza Kurd li hember va her çar dewletê. Min got yanî ji Tirka jî eger muxalifê vê sîstemê hebin, ji Ereba jî muxalifê vê sîstemê hebin, ji Farisa jî ew yê me ne ji wan. Muheqeq hene. Ew hene muheqeq. Dîsa ew jî dikevine dibine Qesda me me got sîstem ha. Ebeden. Malûm em kelîmeyê xwe ne bi haşa ku em bên wila. Qenc nava de na na tiştekî welê em nabêjin. Em behsa wan însanê ku serdest in, di yönetimê de ne, di îdarê de ne. Ber ku çima me ev got Seyda? Ena xebera te. Malûmê we ye û bila xelet neyê fêmê. Belê. Belê. Tirk jî di nav mesela Kurda de mücadele dike, rêxistinê dike. Kurd jî di nav Tirka de hene, Kurd jî rex sîstemê. Na na derdekî me bi miletekî re nîne. Belê, rex sîstemê. Ne miletekî Faris e, ne miletekî Ereb e. Na îro hevalê me yo Ereb, hevalê me yo Tirk, hevalê me yê Faris çima tune bin û çima em ji xwe bileks em dixwazin doza me ew fêm bikin beriya her kesî. Ha lê îro ji bo ku serdestiya sîstemê heye, sîstem nahêlê ew însan heqê bibin. Îro tu difikirî yanî ev ev ema ji beriya 79 vir de. Yanî ev 40 û çiqas çêbû? Yanî ev 40 û tiştek e, 40 û 41 41 saleke mesele ji xeynî Huseyna kî li Îranê tê kuştin. Mêzine îro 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 dewleta Îranê wezîfa Yezîd digire. Ev xerîb e. Ya madem tu dixweytiya Îmam Huseyn dikî. Madem tu dibêjî Îmam Huseyn bi zulmen hatiye kuştin. Madem tu dibê Îmam Huseyn dawa heqiyê dikir û ji bo heqiyê ev ez kuştin. Çima tu heqiyê nakî? Çima tu wekî Yezîd dikî? Çima tu wekî Yezîd dikî? Enqere çima wekî Yezîd dike? Bexda û Şam min got. Têt min behsa milet nekir yanî. Ew milet ne Yezîd in ebeden. Ez behsa va her çar ştema dikim ev her çar îro erka Yezîd têk pêk tînin û Huseyna dikujin. Em dersa ku malûm me got yê xala şeşe em ê ka çi dersekî ji vê bigirin. Wateya wê dersek ku em ji bigin çi ye? Ev ji me re muhîm e. Em dibê em dîsa tekrar dikin. Ku du dehê Muherremê roja azadiyê ye, azadiya pêxembera tê de hatiye kirin, divêtin em jî vê rojê bi vê çavê lê mêzênin. Îro pêwîstiya Kurda bi rojên Muherrem, dehên Muherremê heye ku di wê dê de li hember Yezîdan mucadela xwe bikin û erka Îmam Huseyn bînin cih. Îmam Huseyn di tarîxa Îslamê de me got çi? Me ku şoreşekî yekemîn e li hember fesadê, li hember zulmê, li hember diziyê, li hember xapandina însana, li hember bi zorê mêzênin. Îmam Huseyn kelîmekî wî meşhûr heye, îro gelek em vê tekrar bikin. Jê dipirsin, dibê çi xêr e tu hatî vê dê heta vê dê hatî heta Kufayê hatî dibê çi? Dibê mesela ne tişkî mezin tune yanê. Dibê Yezîd dibê fasiqun mustehtikun yanê mustehtirun yanê yanê henekî xwe bi İslamê dike wekî bê. Qîmet nadî İslamê. Tabi tabîrekî riwayetek de dibê ereqê vedixwe ya içkê vedixwe ya zulmê dike ya xirabiya dike ya jî Îslamê henekê xwe pê dike. Qîmetê nadê dînê Xuda. Û dibê ez mezinê Muslimane me, ez xelîfe me. Dibê yekî mîna min ê Musliman nikarê beyetê bi yekî fasiq wekî wî re bike. Mêzêne. Ha ji bo îja mesele ev e. Carna hinek çima çi ku jê re gotine ya tê beyetê bikî. Belê. Ya jî em ê qîma me ji te re nayê. Ewî jî got na, ez yekî wekî min Musliman û ji Xuda tirs û di mertebekî ku pêşîvanê Muslimana bê, nabê ku herê beyetê bi fasiqekî re bike. Îca ev pirsa me ye. Îro ev însanê ku dora me ne, mela ne, şêx in, alim in, gelo çend heb Yezîd dare beyet kirine? Hevaltiya çend heb Yezîda kirine. Gelo ev qatilên ku em navê wan nehewce em tekrar bikin ku ser serê Kurdan e ya jî ser serê Ereban e jî ya jî li Misrê ne ya jî li Yemenê ne ev ê ku însana bi rehetî dikujin ev ê ku malê Mislimana didizin ev ê ku nehb dikin û xiyanetê bi miletê xwe re dikin gelo çend Yezîd di wan de hene? Ma Yezîd bi milyona însan nekuştiye xuya ye. Erê di tarîxê de zehf mubalaxa hatine kirin lê ne rast in ewqas. Yanî Yezîdê îro ji xwe her wekî ku ez zanim Yezîd jî zêde li ser hukm nemaye yanî. Sê sal e. Na du sal. Du sal e. Xwedê ez zanim. Yanî ser nesekî me zêde nuqta nayê xweşik ew Tişkî wisa hindik e. Lê hewqas wextekî hindik e ku ji xwe firsetekî wî çênebûye ku tiştekî mezin bike. Çima îro hê em Yezîd em em dikin? Em behsa wê dikin, çima Yezîd îro nayê ber çav? Îca nuqtekî di jî te pirs kir, ez dixwazim wê nuqteyê di jî em zelal bikin. Di ba birayên me yê elewî jî ev xeletî zêde heye. Belê. Çaxê ku tu bi yekî elewiyekî ne zehf zane bê tu biştexilî, ew ji wî we ye ku ehlê sunnet û cemaet ku em bê bes wekî şafiiya. Wekî ew ji wî we ye ku şafiiya Îmam Husên kuştiye. Belê. Na ev ne rast e exî. Kekê. Tişkî balkêş e belê. Yanî îro Îmam Husên Berpirsê Mislimana ye. Berpirsê Mislimanê rast û dirust e. Yezîd berpirsê Mislimanên wekî Îran û Tirk û me got hinekî Ereba ye, hinek Tirk, hinek Îran, hinek Ereba zalima ye ne we? Ew serdesta temsîl dike. Îmam Husên jî însanê Misliman temsîl dike. Nexwe Îmam Husên Mumesîlê Muslimanê rast û duristê qenc e. Yê din Muslimanê sexte ye, bi derewa ye. Yê Muslimanê sexte Muslimanekî rast bikujê, çima ew Muslimanê qenc û rast qatilê wî em bin? Em vê fêm nakin. Seyda sê deqe me man. Di nava sê deqe de tu dikarî dawiyê de ser Na nuqta nuqta me hema bêje serê pê ve malûm me got azadî û hinek xeletiyên ku tên fêmê. Ev xeletî em ji va re dibêjin Em ji Îranê re dibêjin, em ji Şîiya re dibêjin, em ji Elewiya re dibêjin. Ebeden heqê we carekî din nîne hûn îthama yekî ji ehlê sunnet û cemaet ku em bêjin. Ya jî navê we ku dibê sunnî. Ez ji wan tabîra zehf serê min pê naêşê. Ya jî şafî, henîfî, malikî, henbelî, selefî ya elî ya welî. Ebeden qatilê Îmam Huseyn ew serdestê ku hûn vêga hevaltiya wa dikin a ew bi xwe ne. Ha, qatilê Îmam Huseyn îro zalimên ku Kurda û mezlûma bi malum çima bên Kurda? Çunku em nava Kurda de ne, behsa Kurda dikin. Ve illa li Yemenê jî ha Yezîdê Yemenê jî heye, Yezîdê li Misrê jî hene, Yezîd zehf cî mumkin e hebin. Lê îro gelek em vê nuqta Yezîdîtî û Huseynîtî ji hev du veqetînin. Yezîdî, Yezîd zalim e û Huseyn mezlûm e. Yezîd Ha serdest e û Huseyn bindest e. Ew ha gelek ku me vê fêm kir û me fêm kir ku em hevalê Huseyn in. Yê ku ne hevalê Huseyn bi xwe ne Misliman e, nexwe heqê ti Şîiyekî û Îraniyekî û Farisiyekî tune ku îthama me bike bi kuştina Îmam Huseyn haşa we kella yan jî. Û ca çixwe malûm me got em ê li ser nuqtekî di bisekinin ka îca eleqa Kurda bi Îmam Huseyn çi ye û ka çaxê ku end însanê hind parsekekî ku parsek me digot yanî yê ku sat feqîr bû li erbanê dixistin dihatin îsxasa dihatin mişarê dihatin girdara dihatin wa gunda wellahî tev behsa Huseyn bû. Ne Hüseyin bû İmamê Elî bû, ne İmamê Elî bû Ehlê Beytê bû. Yani ev qas Kurd nuqtakî dinê me got em ê behs bikin wext nema me got en yekemîn yê ku mewlûdê di heqê pêxemberê Xweda de metheyê çêkiriye bateyî ye, yê din temam tercümê wî ne erebî, tirkî, farisî temam pey wî de ne. Yê siya jî me got em ê behsa Sultanê Hewlêrê, mezinê Hewlêrê yê ku dibê El Erbîlî bi nav tê naskirin. Çawa ya cara yekemîn ewî pîrozbahiya wîladeta pêxemberê Xweda mihebetê mêzê ne ku temamê sûkên li Hewlêrê temam ew kiriye raxistiye bi helewê û bi nan temam eh xwarin tev daye û îro jî bûye gelenekekî bûye adetekî heta îro li hikûmeta Hewlêrê beriya par min dîsa teqîb kir dîsa roja wîladeta pêxember roja mewlûdê Hinek însanê sûcdar efû kirin. Lê got şertê ku sûcê wa ne li hember însana bê, ne di hiqûqî bê. Ne heqê însana xwaribin û dizî kiribin. Eger ku li hember dewletê bin em ê sed heb, 200 hebî em efû dikin. Û wextê me hewqas bû. Mala we ava. Tiştekî ku ez zêdetir bêjim nîne. Wela bi rastî. Ez spasiya we dikim û silav û rêzê xwe ji temamê temaşevanan re dikim. Gelek sax bê mala we ava. Bi rastî sohbetê gelek xweş bû. Ez nizam çawa dem derbas bû. Mala we ava. We gelek tiştê girîng jî ji temaşevanê me re anîn ziman. Hûn gelek sax bin. Lê di demê pêş de jî înşallah mijarên cuda de ez ê daxwaz û hêvî ji we bikim înşallah ji temaşevanê me re. Çimku Seyda bi rastî hûn gelekî yanî vekirî diaxivin, hûn gelekî serbest û zelal diaxivin. Mala we ava. Belê temaşevanên hêja ez bawerim hewce nake li ser gotina Seyda ez tiştekî xulase bibêjim. Hewqasî vekirî û zelal û şêrîn Seyda axivî. Ev mijara Muheremê û Aşûrayê jî ez hêvî dikim ku hatibe fêhmê ku hûn ji sohbeta me memnûn mabin. Hetanî bernameyek din hûn şad û bextewar bin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه. الله أكبر الله.